Oke, di sini sudah ada sepeda Colnago seri EPS full karbon mulai dari frame dan fork. Jadi sepeda ini merupakan seri special order dari Pista Palace yang merupakan dealer Colnago terbesar pada tahun 2009 di US. Jadi pembuatan sepeda ini sekitar tahun 2009. Karena special order, jadi bisa dibilang Colnago seri ini merupakan barang langka di Indonesia. Oke, kita akan back check sepeda ini. Dari kokpit dulu. Drop bar menggunakan ukuran 40 cm, punya Syncross. Jadi drop bar ini merupakan copotan dari Scott Foil 20. Kemudian bar tape bermotif, bar fly menggunakan Garmin, kemudian drifter menggunakan Shimano 105 seri 5700 yang sudah 11 speed. Jadi Colnago EPS ini sudah menggunakan full group set 105 5700. Kemudian stem menggunakan merek FSA. Steer hub tidak dipotong untuk mempermudah penyetingan. Ciri khas dari brand Colnago adalah setiap sambungan frame bermodel sloop. Kemudian perkabelan, seluruh kabel masih di luar, belum inner karena sepeda tua bisa dibilang. Brake set menggunakan 105, lalu saddle menggunakan basic Antares yang relnya sudah karbon. Ada tas untuk membawa ban serep dan tool lain. Seat post menggunakan bawaan Colnago, karbon juga dengan ukuran 31. Bottle cage menggunakan Elite dan side. Lalu ada pompa angin di sini untuk jaga-jaga ketika bocor di jalan. Kemudian crank menggunakan Shimano 105 compact 5034 dengan panjang arm 170. Pedal menggunakan Look Cleo, rem belakang menggunakan Shimano 105. Kemudian rantai menggunakan KMC 11 speed. Sprocket 11 speed 1132. RD menggunakan Shimano 105 long cage, tetapi puli sudah dirubah menggunakan bearing dengan ukuran 11 dan 15T. Dan yang spesial dari sepeda ini adalah wheelsetnya, menggunakan Samarmel Compact Nolo dengan ban Continental GP 5000. Meskipun sepeda tua, wheelsetnya Sultan. Jadi Samarmel ini merupakan wheelset alloy, tetapi bukan alloy seperti wheelset kebanyakan. Alloy yang digunakan pada wheelset ini bisa dibilang top of the line, jadi secara bobot seringan karbon. Tetapi jika kalian mau menggunakan wheelset ini, kalian harus menggunakan brake pad khusus karena rim brake dari Compact Nolo Samarmel ini juga dibuat khusus, makanya berwarna hitam.
Jika kalian menggunakan brake pad biasa, rem kalian akan tergores. Dan ciri khas dari wheelset kampak nolo adalah ruji belakang yang berbentuk 3.